kedam tang ni phai cap ar ni chitti achik lolo labang so September achik lo sidili tum WKSA mate Women Karbi Student Association abang amahang pa thekpon tang lo lasi halaswar ni nilitum soarlo bang chelang pet pen halaswar ni arpu sirame nilitum chedon sarben chebak pon lo mai phiar pu abang ke nilitum sang et sing narpi aki hai pi phan sinitum pek pon lo lapen kongchung bang abang ke lang mirchi terang pi aki hai pi phan sinitum halasu hu chedon sarben chebak pon lo lapen dun mai pi bang nili phan sinang pek pon lo nili sameritika teron pi lapen kongchun bang dun kongchung bang abang ke kabin teron pi aki hai pi phan si halaswar ni litum bak pon lo mane chebak pon lo lasi pini abang ke nilitum labang ke declaration lo je nilitum Karbi Women Karbi Student Association pini ka declare pon GR ni lo phit sidame pini nilitum chingwai bomahut haladak nilitum pini ka chingwai adim labang hotel hempi long sinitum pathik pon lo haladan nilitum chingwai bomahut halapu Karbi rong asar amai atum pen lapen ke Karbi Student Association rothom ne bine Samson teron aro bendana chitong rut besini tum chini lapen ke pu casing long pho pen chenglok lamding road pen sedame haladak alang litum phan invite vipin sedame nak chitong lo alang litum je nilitum labang so ka formation bang chok che pu hala KSA pu athe mane award se bang nilitum en pon der pot pu si labang so awards la KSA pu nilitum ke en pon along alang litum nilitum chethan chebum pamenang ko phansi phibang ke tochok alang litum energy ke ding pen lo pot alang litum hong si napang hong nang re lo pot non bang ke alang litum hang ek den nang ko la so ke hang a hut alang litum aggressively nilitum aphan banner abang hekngoi pusinang toyere amasi nilitum abang ta arjulo je ke pi pot lo la ke pu nilitum crime lagi claim gali ke nitum just an organization se ke form chot ke pu nilitum ta che thak tun lo alang litum bang ke nilitum thanga problem ave you just remove the word KSA ante ko pipot lo la ke pu nona bang ke nilitum bang ke lalo je they don't know about our aims and objective la so po selang litum misunderstood that type la si nilitum aim and objective bang ke nili soarlo let's focus on W Soarlo Karbi lo Charlia song bangke soarlo phan an so sesi women safety bu thak women protections lahai nangji bu thak sini tum che song pon ji pu ni tum aim and objective do la selang lu tum ka chini ne pensi ni tum phan kopi ne rat chali alle ta ho ma jung me thang alle phan ke claim si nang tin rong lo ne pine alang li tum bang la misunderstanding bang do kok lo ni li tum phan amat si alang li tum ta aggressively pen banglo nitum phan banner bang nang litum non mat la khatai no ko hadak pen block no ko nitum phan amasi ningit du kamasi nitum ta ko pi pot man nitum thang age chok che ave ek si organization nitum ke seng chot le nilitum ma phan ko pi sila so nangi pu ma ko ha so ning duk do ban nilita adima lo mat ning duk chepa klang lo nilita ning che khang o ne swar lo ning ko ma se hadak ma ni chiruwong lo one dat lo sameal aphi bang nili pulo je let's talk peacefully chingki pa menang chethan pa menang la khai pu thak bang ke ni tumra kelet doji ke thek the doji le tum labang ke Karbi hejana pot no na bang ke let's be united pu sinili pudam ji athe nili tum ke W pulote la ke soarlo atum ke not pu ta faction avelang Karbi lo charlia song ke dolo road truck non kalang lo road truck bagda do kok thai po seta men no na bang ke nili tum ke soarlo Karbi lo charlia song pasi chi puda lasi soarlo Karbi lo charlia song ke nitum Karbi lo charlia song phange thak duni gali lake we are even trying to make them a unification of Karbi Student Association pasini tum kudanchi nangli tum chingrum noi pena bama nangli tum chingrum that pasar me nili tuma mat sita me nangli tumalong RD nang pidun po lapen ke nili tuma pen ki punang ji bang lalo je Karbi Student Association pu hala so KSA pen pinidak nili tuma phan mai sirame pulo nang pado long pa me bete da son sini tum thegam long lo sirame thang the lasi nili tum da WKSA pu non award sabang jongsi alang litum ladak pen la KSA men bang en pon pe de nang jibulo te alang litum firstly chingrum tha
chingrum de da phian lo te nilitum a hok pet lo nang tum pinama chingrum de plo te nilitum a song ke pinama se amen ta chelar lo da bang so WKSA po nilitum amen chelar phit po la an lo nitum a hin pen ke la si all we want is ki nitum ke bang against kali nang litum against kali nilitum ke nang ji ke nang litum unification nang konon ke nang litum united not I clivet do non nang litum chingrum po polo sami mentul mati ke chingrum po nilitum soarlo tum ta ning du ka chepaklang lo ning kipung ka chepaklang lo je mentu lo ante mentu sinang tum asai ki claim po we want to see the result ni tum result thaklong le tik ke non bang ke ni tum ke sang selo lake la so song ni tum la pusi padam bom po madula ni tum nang ther hap no jong hai kham the no sida me la puan chot lo non ke ni tum amahang pa thek tang lo pot jong si KSA nang li tum chingrum thek polo te la an si ni li tum ke la so WKSA ke ame nang chilar dun po la pen a hok pe jong sinang li tum pe ni kache song a hok pet pula tang teni tum sermi khadak RD nang chipi donji haladak nili tum bang si nang chi song donji lasi lan chot lo hai lasi don pen ke tum che just thap nang ne je we are doing for politically tang ho rat chali ale phan ta ho jungjung ale phan la bang ke nang ne ni tum phan just thap dang ne ni tum a hok pet we are a neutral body we are trying to do what student organization have to do organization atum this see student body atum kupisi ki claim nahi ma mithang a lephan nang ne pusi ni tum non